يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى في القرآن الكريم: والفجر وليال عشر. Лакха волча Дала йоах сий долча Дала Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر. Сатессарах дув буъ аз, йоах Дала. وليال عشر. 10 бийсах дув буъ аз, йоах. Ибн Ӏаббаса йоах, укхаза 10 бийса аьнна Дала хьоахаяь йолча бийсашта ловш дар укх Зуль-Хьиджатацара хьалхара 10 ди да, йоах. Дала ший Къуръан чу дув биа йолаш йола ха я ер хӀанз вайна латташ яр. Саго теркал е ха ергйолаш, укхунна хьакъ дӀалургдолаш, е ха воча ханашка хьежача езагӀа йолга хайташ, Дала иштта дув биа ха я ер. Амма бакъда саго Дала хӀама дув биабар аьнна, саг бокъо йолаш вац кхыча хӀама дув буъ. АллахӀа дув буъ, хана буъ, ламаза буъ. Амма бакъда саг дув буъ йиш йолаш вац АллахӀа мара. Къуръан чу Дала ма буъ дув аьнна, из кхыча хӀама дув буъ йиш йолаш вац саг. ТӀаккха вай цига цхьаккха теркал ца лоацаш, из дув буаш волаш вола саг ва, цунца къамаьл деш вагӀаш вола саг ва. Масала, саго цхьа динах во хӀама аьлча, ирча хӀама аьлча, ай, ала йиш яц хьона, кхераме хӀама да Ӏа оалар, Даьла раьза воацаш хӀама да Ӏа оалар аьнна аргда. Амма бакъда Даьлах ца а буаш, кхыча хӀама дув буаш вагӀаш вола саг вий, цунга саго хӀама оалац. Элчано фу йоах, صلى الله عليه وسلم: Даьлах дув ца буаш, кхыча хӀама дув биа волаш вола саг, йоах, فقد كفر أو أشرك. Е керастал даьд цо, е ширкал даьд цо, йоах. Дин чура аравоаккхаш керастал, дин чура аравоаккхаш ширкал дац, зӀамагӀа дар да из. Амма бакъда хӀаьта из къа долга хьахайтад из Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа вай цига дукха даьржа дувнаш да, Даьлах ца а буаш, кхыча хӀама дувнаш ба уж. ХӀама юаш багӀача хана, укх Даьла беркато яхаш, Ӏооттаяь латташ я яа хӀама. Са да вагӀача кашора, из дӀатӀа ма аьлар аз цунга яхаш. Мел дукха дувнаш да. Амма бакъда кхераме да уж. Кхераме да. Но АллахӀа дув буъ йиш йолаш ва шийна лайна долаш дола хӀама. Дала дув буъ еза йолаш йола ханах. Цудухьа тахан ер латташ йолаш йола ер ха, АллахӀа шийх дув биа йолаш йола ха я, ер Зуль-Хьиджатацара ер 10 ди. Элчано, صلى الله عليه وسلم, ер ха еза йолга хьахайташ, хьадисагахь, Ибн Ӏаббаса дийца хьадисагахь, رضي الله عنهما, Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. АллахӀа эггара дукхагӀа езаш йолаш йола Ӏамал, цӀена йолаш йола Ӏамал укх деношкахь яр я, йоах Элчано. Вож хана чухь яьчул дукхагӀа еза, йоах, АллахӀа укх хана чухь яь йолаш йола Ӏамал, Элчано. ЯӀни Элчано ловш дар малагӀа денош да? أيام العشر, 10 ди. Укх Зуль-Хьиджатацара 10 ди да Элчано цу хьадисагахьа хьоахадаьраш. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله. Даьла никъ тӀа деш дола гӀазотал а дукхагӀа еза из АллахӀа, из Ӏамал? Цу гӀазотал езагӀа я из Ӏамал, аьнначул тӀехьагӀа, пайхамара асхьабаша хаьттачул тӀехьагӀа, Элчано, صلى الله عليه وسلم: ولا الجهاد في سبيل الله, Даьла никъ тӀа деш дола гӀазот а дац, аьннад, цул дезагӀа. Укх деношкахь еш йолаш йола цӀена Ӏамалал из гӀазот тӀехь дац, аьннад Элчано, дезагӀа. МалагӀа мара? إلا رجل, цу къонахчо, цу саго деш дола гӀазот мара. خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Ший дегӀ а, ший рузкъа а цу Даьла никъ тӀа дӀаара а даьккха, е ше а юха ца воагӀаш цу Даьла никъ тӀа, е ший цу никъ тӀа дӀаара даьккха рузкъагара а цхьа хӀама юха ца дерзадеш, из деррига хӀама дӀаденна волаш вола саг, цо яь йолаш йола Ӏамал, йоах Элчано, из эггара езагӀа я, эггара Далла дукхагӀа езаш я. Амма бакъда вож йолаш йола Ӏамал, вож саго еш йолаш йола Ӏамал, укх деношкахь яь йолаш йола цӀена Ӏамал АллахӀа эггара дукхагӀа езаш йола Ӏамал я из, йоах. ТӀаккха укх деза деношта юкъе къаьстта деза ди да Ӏарафат ди. ИйслагӀа долаш дола ди да из. Деза 10 ди да уж, хӀаьта къаьстта ийслагӀа долаш дола ди, из геттара деза ди да, из Ӏарафат ди да. Из Ӏарафат ди дувцаш дукха хьадисаш да, дукха Элчано белгалдаь ди да из, صلى الله عليه وسلم. Царех цхьа хьадис да: عن أبي قتادة رضي الله عنه قال. Абу Къатадах дийца хьадис да-кх. سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчанга хаьттар, йоах, عن صوم يوم عرفة. Цу Ӏарафат дийнахьа марха кхабар мишта да, аьнна. Марха кхаьба волаш вола сага фу хул, малагӀа маьл хул, малагӀа дика хул из Ӏарафат дийнахьа саго марха кхаьбачул тӀехьагӀа, аьнна, Элчанга хаьттачул тӀехьагӀа, قال, Элчано аьлар, йоах: يكفر السنة الماضية والباقية. Цу саго дӀадахача шера даь долаш дола къиноши, цу саго хьатӀадоагӀаргдолаш дола шера даргдолаш дола къиноши, уж къинош дӀадоахаш да, аьннад Элчано, цу дийнахьа марха кхабар. Цу дийнахьа саго марха кхаьбачул тӀехьагӀа АллахӀо шин шера саго даь долаш дола къиношта гешт деш да. Иштта деза ди я, иштта Дала лаьшта баь болаш бола боккха къахетам ба цу дийнахьа. Вож хьадисагахь аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار. Цхьа ди ма дац, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, Дала жожагӀалта баха хьакъ долаш, жожагӀалта баха хьакъ долаш, цу жожагӀатенара кӀалхарбоахаш. Кхы дукхагӀа цу дийнахьа, масала, саг кӀалхарвоаккхаш ди ма дац, من يوم عرفة, Ӏарафат ди, масала. Ӏарафат дийнахьа эггара дукхагӀа Дала нах, жожагӀалта баха хьакъ долаш бола нах кӀалхарбоах, мукъабоах, гешт ду царна. Иштта деза ди да из. وإنه ليدنو, йоах Элчано. Цу Ӏарафате дӀаэтта латташ, хьажол де дӀабаха наха ӀогаргавоагӀа, йоах, Дала. ثم يباهي بهم الملائكة. Цул тӀехьагӀа цу Ӏарафате латташ бола нахаца малейкашта курал ю, йоах, АллахӀо. فيقول, Дала оал, йоах, малейкашта: ما أراد هؤلاء؟ Фуд укх наха дезар, фу деза царна? АллахӀа ха а хов, цар фу яха а хов, цар дехар а хов, хӀаьта иштта Дала курал ю, хьабехка а бехка, цу Ӏарафате Ӏоэтта, хӀана аьлча тӀа Элчано Ӏарафат дийнахьа даь долаш дола дуӀа, эггара дикагӀа долаш дола дуӀа да, аьннад. Цу Ӏарафате латтача хана нах дуӀа деш, Даьла кхайка-кхайкаш, уж иштта лай латтача хана, царна Ӏагарга а вена, цу ший лаьшта курал ю малейкашта АллахӀо. Цу дийнахьа эггара дукхагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, жожагӀате баха хьакъ долаш бола нах кӀалхарбоах, йоах. أفضل ما قلت أنا والنبيون عشية عرفة. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, эггара дезагӀа долаш дола, аз аьнна долаш дола хӀама, эггара дезагӀа долаш дола, сол хьалха дӀабаха хинна болаш бола пайхамараша аьнна долаш дола хӀама Ӏарафат дийнахьа: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير, да аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу дийнахьа из алар, из дукха яхар сага деза да, эггара дезагӀа аз аьннар а, сол хьалха дӀабаха пайхамараша аьннар а Элчано из да аьннад. قال رجل من اليهود لعمر بن الخطاب. Цхьан жугтий къонахчо аьлар, йоах, Ӏумарга, Даьла раьза хилва Ӏумара: يا أمير المؤمنين, хӀай бусалба наьха паччахь, لو علينا أنزلت هذه الآية, ер аят тхона дессадаларе, аьннад жугтичо. МалагӀдар да из? Дала йоах, أستعيذ بالله: اليوم أكملت لكم دينكم. Тахан аз шун дин шоана хьакхоачашдаьд, хьалдизад. وأتممت عليكم نعمتي. Шоана тӀехьа са ниӀмат, са дика аз кхоачашдаьд шоана, йоах Дала. ورضيت لكم الإسلام دينا. Ислам шоана дин лаьрхӀа раьза а хиннав со, йоах Дала. ЧӀоагӀа маӀан долаш да ер. Амма бакъда жугтичо кхетадаьд ер, укхун маӀан кхетадаьд жугтичо. Бусалба нах бац укхун маӀан кхетадеш. Тахан шун дин шоана кхоачашдаьд аз, хьалдизад аз. Хьалдизад аз. ХӀама Ӏотоха, хӀама тӀера даккха ца дезаш, йоах Дала. Хьарам дар, хьанал дар хьабелгалдаьд аз. Даьла мишта хьехаве веза хьабелгалдаьд аз. Къуръан дайтад аз шоана. Элча вайтав аз шуга. Саго бусалба ди мишта леладе деза? Шоана раьза долаш, со раьза волаш, шоана аз денна долаш дола дин ислам дин да, йоах Дала. Бусалба нах цунца совцаш бац. Цунца совцац. Элчано даь доацаш дола хӀамаш, صلى الله عليه وسلم. Дала е Къуръан чу де аьнна доацаш дола хӀамаш, е пайхамара асхьабаша леладаь доацаш дола хӀамаш. Ер даьчул тӀехьагӀа чӀоагӀа хургда, ер дича ялсмален тӀехьа ваха мег яхаш, динца доацаш дола хӀама. Жугтичо йоах, е аяташ тхога есса яларе, йоах. Е аяташ тхога есса яларе. لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. Из ди, йоах, из ди Ӏид даь ма воацаргдар оаха. Тхона праздник хургдар цу дийнахьа, йоах жугтичо Ӏумарга. Амма бакъда бусалба нах-м бац укх аяташа яхар дукха хьаэцаш, шоайна дагадехача тайпара, шоайна бакъахьа хийттача тайпара динца долаш дола хӀамаш леладеш. Дала хоаттаргда ма да из къематдийнахьа. Аз Къуръан дайтадар, аз элча вайтавар, صلى الله عليه وسلم. ХӀана дир Ӏа ер? Къахьийгад Ӏа. Дукха къахьийгад Ӏа. Дукха хӀама леладаьд Ӏа. Маьл безаш, динца да яхаш. ХӀана аьнна даьд Ӏа ер? Аз хьога Къуръан чу аьннадар ер? Е аз хьайга вайта волаш вола пайхамаро де аьннадар хьога ер? صلى الله عليه وسلم. Цудухьа саго еш йолаш йола Ӏамал, саго деш долаш дола Ӏибадат, Дала фу йоах, пайхамаро из мишта даьд, صلى الله عليه وسلم. Цунца нийсде деза. Дин из да. Хоаттаргдолаш дола дин, хьона накъадаргдолаш дола дин из да. Дин леладеш дий вай, леладу яхаш лелаш ма дий вай, хӀаьта дин из мара дац. Иштта из ди Ӏид даь лоацаргдар оаха, аьлар йоах цу жугтичо. فقال له عمر بن الخطاب, Ӏумара аьлар йоах цунга, Даьла раьза хилва Ӏумара: إني لأعلم أي يوم أنزلت هذه الآية. Сона хов, аьлар йоах Ӏумара, из аят малагӀча дийнахьа ессай. أنزلت يوم عرفة في يوم الجمعة. Из аят, йоах Ӏумара, Ӏарафат дийнахьа, пӀаьраска дийнахьа ессай из, йоах. Иштта еза йолаш йола аят, иштта маӀан чулоацаш долаш дола аяташ десса, из Къуръан десса долаш дола ди да из, Ӏарафат ди. Цудухьа цу дийнахьа саго марха кхабар къаьстта деза долаш да, тхьовра вай Ӏохьоахаяь йолаш йола из азкараш, цу тайпара азкараш ешар, моллагӀа маьл хургболаш дола хӀама, моллагӀа цӀена лоархӀаш долаш дола Ӏибадат, цӀена лоархӀаш йолаш йола Ӏамал цу дийнахьа яр, из сага деза долаш да. ТӀаккха из Ӏарафат ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа гӀурбан ди да, Ӏид ди да. Из гӀурба дар Ӏаламнаха юкъе мишта аьннад аьнначул тӀехьагӀа, цхьабола Ӏаламнаха аьннад, Абу Хьанифата, кхы-кхы Ӏаламнаха аьннад, из гӀурба дар важиб да аьннад. Важиб яхар фу яхар да аьнначул тӀехьагӀа, Ӏа хьадаьчул тӀехьагӀа маьл а болаш, Ӏа хьа ца даьчул тӀехьагӀа къа а хулаш долаш дола хӀама да, важиб долаш дола хӀама. Амма бакъда Абу Хьанифатеи цхьацца болаш бола кхы-кхы Ӏаламнахи из гӀурба дар важиб да аьннад цар. ХӀана аьннад цар из важиб да? ХӀана аьнначул тӀехьагӀа хьадисаш тӀа тайжа. Царех цхьа хьадис да, Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: على أهل كل بيت أضحية. ХӀара цӀагӀарча наха гӀурба дар да, аьннад Элчано. ХӀара цӀагӀарча наха гӀурба дар да аьнначул тӀехьагӀа, из гӀурба де деза аьнна, цунна тӀатайжа цхьа хьадис да цар хьадоаладаь. ШоллагӀа долаш дола хьадис да, Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: من وجد سعة. Нагахьа санна паргӀато шийгахьа Дала рузкъа денна, паргӀата волаш вола саг, гӀурба де йиш йолаш вола саг нагахьа санна вале, е ахча да цунга, е устагӀий да цунга, е доахан да цунга, гӀурба де йиш йолаш вола саг ва-кх из. Иштта Дала паргӀато яь волаш вола саг, гӀурба де йиш йолаш вола саг, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: فلم يضح, цо гӀурба а ца дой. ГӀурба де йиш йолашехьа, йоах Элчано, цо гӀурба ца дой, فلا يقربن مصلانا. Ванне хьагарга ма воагӀалва из вай ламаз деш йолаш йола моттиге. Вай ламаз деш йолаш йола моттига ванне хьагарга ма воагӀалва из, йоах Элчано. Цу хьадисашта тӀатайжа цхьацца бола Ӏаламнаха важиб да аьннад гӀурба дар. Амма бакъда джумхӀураш, дукхагӀа болаш бола Ӏаламнаха, цар سنة مؤكدة, дезагӀа долаш дола суннат да из аьннад. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа, цар фу йоах аьнначул тӀехьагӀа, Элчано аьнна долаш дола хьадис да цар хьакхоллар. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم هلال ذي الحجة. ГӀурбан бутт хьахинна шоана бӀаргабайча, аьннад Элчано, وأراد أحدكم أن يضحي. ШугӀара сага гӀурба де аьнна лой, فليمسك عن شعره وأظفاره. МӀараш ютийла цо, дӀа ца йоахаш. ДегӀа тӀара чо а бутийла цо, дӀа ца боаккхаш, аьннад Элчано. МӀараш дӀа ма йоахийла цо, чо а дӀа ма боаккхалба цо, аьннад. Укх хьадисо вайна хьахайтар фуд? Хьалхардар, гӀурба де лаьрхӀа волаш вола сага мӀар дӀа ца яккхари, чо дӀа ца баккхари деза долга, из суннат долга. Элчано дӀа ма даккха, аьнна, цу тайпара хӀама, мӀар дӀа ма яккха, чо дӀа ма баккха аьнна, нахьи даь хиларга из хьахайт. И суннат, гӀурба суннат долга хьахайташ цу Ӏаламнаха фу йоах: وأراد أحدكم أن يضحي. ШугӀара сага гӀурба де лой. ГӀурба де лой. ТӀаккха тхьовра вай фу аьлар, важиб яхаш дола хӀама? Важиб да аьлар вай, саго хьадаьчул тӀехьагӀа маьл а болаш, хьа ца дича къа а хулаш долаш дола хӀама да. ТӀаккха къа хулаш из даларе, шоана лой яхаргдацар Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа нагахьа санна шугӀара сага гӀурба де лой, гӀурба де лой, мара дӀа ма йоаккхийла цо, чо а дӀа ма боаккхийла цо, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Амма бакъда, суннат мара мичад из аьнна, саг Ӏа ца Ӏеш, хьаде дезаш, вӀаштӀехьадаьнначул тӀехьагӀа хьаде дезаш, деза долаш суннат да из. Амма бакъда важиб долаш а хул, важиб долаш а хул гӀурба сага. Из маца хул? Из сага ха дезаш да. يكون واجبا, из гӀурба дар важиб хул, بنذر وتعيين. Нагахьа санна саго назар дой. Назар яхар шийна чӀоагӀа даь цо хьатӀаэце. Аз сайна Даьла ший духьа хьатӀаэтт, укх шера гӀурба де аьнна. Цо хьатӀаийца дале, цу сага гӀурба дар важиб да. Нагахьа санна ший долаш дола устагӀашта, доахана юкъе, ер да-кх са гӀурба, укхунца гӀурба дергда-кх аз аьнна цо хьакъоастадаь дале, багах хьааьнна, тӀаккха а важиб хул цунна из гӀурба дар. Важиб долаш, даь долаш дола гӀурба, из дулх деррига дӀадала дезаш ва из. Суннат долаш дола гӀурба цо дой, ши дакъа, кхо дакъа цо ший гӀурба Ӏодеккхе, ши дакъа мискача наха, къеча наха устагӀа ба вай лоархӀе. Бежан нагахьа санна дой, ворхӀ дакъа де йиш йолаш ма бий саг. Цудухьа цхьа дакъа шийна цӀагӀа дита, вож дакъаш дӀа-хьа дала деза цо. Амма бакъда важиб долаш дола цо, тхьовра вай яхача тайпара чӀоагӀо яь, назар даь, е цу ший устагӀашта юкъе, доахана юкъе, ер да-кх са гӀурба, укхунца дергда-кх аз гӀурба аьнна багах хьааьнна, цо из хьабелгалбаь бале, хьакъоастабаь бале, устагӀа бале, етт бале, тӀаккха важиб хул цунна из гӀурба дар, из ший гӀурба даьчул тӀехьагӀа деррига дулх дӀадала деза цунна. Дала йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إنا أعطيناك, оаха беннаб хьона, йоах, аль-Кавсар яхаш бола хьаст беннаб оаха хьона, йоах. Из вайна хеза хьаст ба из. Элчан Дала къематдийнахьа нах жожагӀалта болхаш, ялсмале болхаш, моттиг я-кх из, нах хьалгӀовттабаь, малх ӀотӀабоала а баь, нах халча а латташ, хьалов сигала хьежашехьа, укх кӀалгӀолла, лаьтта кӀалгӀолла дӀалела хала да вайна, из малх къегга хьахьежачул тӀехьагӀа. ТӀаккха из геттара Ӏогарга боалабаьча хана мел чӀоагӀа йовхал хургья цу къематдийнахьа. Мел бӀайха ба из малх. Иштта из малх Ӏогарга а боалабаь, наха деррига хьацар Ӏоухаш, шоай Ӏамалашка хьежжа цу хьацаре латташ. Цу халача дийнахьа Элча, صلى الله عليه وسلم, цу Кавсара, цу хьаста юхе ший умматага хьежаш, уж хьабарга хьежаш хургва. Цу Кавсара чура, цу хьаста чура цхьа къурд баь хий менна волаш вола саг ялсмале даим я-кх из. Цу ялсмале гӀоргволаш вола саго мара маргдац цу чура хий. ЦӀа цо цу чура къурд баьчул тӀехьагӀа кхы цӀаккха хьогал ца хулаш цунна, кхы цӀаккха хьогалургвац из. Иштта хоза болаш, шийла болаш, чам болаш, шийна чухь хий долаш хьаст ба из. Дала йоах, иштта цу тайпара хьаст беннаб оаха хьона. Амма бакъда вож хьадисагахь, вайна хеза хьадис да-кх из. Цу хьаста тӀа хьатӀабоагӀача хана дӀа ма бугаб бусалба нах. ХьатӀабайтаргбац. ЖожагӀалта йола оагӀорахьа дӀабугаб. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа са уммат ма дий из, я Рабб. ХьатӀа хӀана байтац Ӏа уж? ХӀаьта тӀа са умматах болаш, бусалба болаш нах ма бий уж. ЖожагӀалта баха фуд цар даь? ЖожагӀалта йола оагӀорахьа дӀа хӀана буг уж? Аьнна, Элчано аьлчул тӀехьагӀа, Дала аргда: хьона хац, хьо царна юкъера дӀаваьнначул тӀехьагӀа, цар дин чухь чудаьха керда хӀамаш. Хьо дӀаваьнначул тӀехьагӀа духхьал цу дин чухь йий керда хӀамаш чудоахаш. Тхьовра вай дийца аято яхар кхоачам ца беш. Дала, пайхамара аьнна долаш дола хӀама кхоачам ца хулаш. Керда хӀамаш чудоахаш. хам болаш бола нах ба уж. Бусалба да тхо а яхаш, Даьлеи пайхамареи яхар деш да тхо а яхаш. Амма бакъда, е Даьлеи пайхамареи аьнна долаш дола хӀама доацаш динца да ер яхаш, уж хӀамаш леладеш болаш бола нах ба уж. Везан Даьла, со царна юкъе волча хана со вар, цар леладеш долаш дола, цар даь долаш дола хӀама теш со вар, со царна юкъера дӀаваьнначул тӀехьагӀа, Везан Даьла, хьона хов цар фу леладаьд, уж мишта хиннаб. Хьо ва-кх царна тӀехьа теш, аргда пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха къа деций? Бусалба наьха къа деций? Цу дийнахьа бусалба ва со яхаш, пайхамар латташ йола моттиге цхьа хьаста тӀа дӀатӀаваха аьнна дӀаводача хана, жожагӀате оагӀорахьа из дӀавигача къа деций цу сага? ХӀаьта хьалеладеш хилча, валлахӀи, хӀама ца леладеш, валлахӀи, хӀама ца леладеш водаш вола саг, из кхетадеш ва. Цхьаккха цо хӀама ца леладар бахьанца, е ламаз ца деш, е кхы-кхы Ӏибадат ца деш, е цу Даьлах ца тешаш, а ер къа а хьийга, хьега ца дезаш дола къа а хьийга водаш ва ер. Элчано хьайоах, صلى الله عليه وسلم: цу тайпара са уммата болаш бола нах дӀабугаргба, йоах, жожагӀател оагӀорахьа. Цудухьа уж бидӀаташ, царна мерза деш, царна хьалхабаьнна, уж кхайкадеш, уж латташ болаш бола Ӏаламнах да тхо яхаш бола, дийша нах да тхо яхаш бола, эггара чӀоагӀа кӀалбусаргбараш уж ба, бакъдар дӀа ца оалаш. Нах кхетадаргдац ер. Нах кхетадаргдац яхаш, нах даггара дӀабехкаш латт, укхо бакъдар дӀа ца оалаш. Къа деций тӀаккха цу венна сага? ТӀаккха малагӀа ха я цун, цун кхы ха йола ха ма йий, цун мел йола ха дӀа ма яьннай. Из венна дӀа ма веллавий, хӀанз фу аргда Ӏа цунга? Цудухьа йоах из Элчано, صلى الله عليه وسلم, бусалба динах хӀама хаьттача дийша сагага, Ӏалам сагага хӀама хаьтта-хаьтта, цо из хьулдича, дӀа а ца оалаш, дика ховш ба уж. Из царна хьалхабаьнна лелаш бола дийша нах да тхо яхаш, дика ховш ба уж, Даьлеи пайхамареи яхар мара дин доацар. ВаллахӀи, дийша воацаш вола сага из ховш хилча, даггара из Ӏодийша а дийшаш багӀаш бола царна хӀана хац из? Даьла хов дика-м. ШайтӀа хайна деций? Дала шийх доаккхача хана цу АллахӀо яхар де дезарг. Шийга хаьтта долаш дола хӀама нийса жоп цо дӀа ца лой, бакъдар цо дӀа ца оале, бакъдар цо хьулдой, йоах Элчано, къематдийнахьа дурст, жожагӀатен цӀерагӀа йоагаш йола дурст бага тохаргья цу дийша сага. ТӀаккха сенна деза царна из, е дунен бахьанца, къематди мишта дохк? Ай, дӀаала, бакъдар дӀаала, нийсдар дӀаала. Даьлеи пайхамареи яхачоа хьатӀадувла, массанена барт ма хургба вай тӀаккха. Даьлеи пайхамареи яхар цхьанне дувцаш хилча, валлахӀи, доацаш дола динца хӀама дувцаш хилча, мишта барт вода цу мо вола сагаца? Ер Ӏибадат да, ер маьл болаш да, ер дича дика да яхаш. Ай, дац, бидӀат да, дӀадаккха. Элчано даь дац ер, صلى الله عليه وسلم. Дала де йоахац хьога ер. Е пайхамара асхьабаша леладаь дац из. ХӀана леладу Ӏа ер? МалагӀа маьл ба хьона? Къематдийнахьа хоаттаргда ма дий хьога. Ма леладе. Аьнначул тӀехьагӀа хьатӀавоагӀац Ӏа яхачоа тӀаккха. Барт хила безар вай. Ай, даьла хургба-кх, Даьлеи пайхамареи яхаш долаш дола хӀама бусалба нах хьатӀабоагӀе, цул чӀоагӀа барт хургбац. Пайхамара асхьабий сенна тӀехьа хиннаб из барт? ХӀа? Цхьачар бидӀаташ леладеш, вокхар Элчано яхача тайпара ди леладеш, цунна тӀехьа хиннаб цар барт? Хиннабац. Элчано яхаш долаш дола хӀама, صلى الله عليه وسلم, Дала яхаш долаш дола хӀама, уж тӀехьа хиннаб дера, массанена барт хиннаб цар цхьа хӀаман тӀехьа. Барт безе, цу тӀа хьатӀабаха беза бусалба нах. Цудухьа яхар царна хьалхабаьнна латташ бола нах. ДӀаала бакъдар бусалба нахага. Ма бахийта нах жожагӀате. ТӀаккха йоах Дала: «فصل لربك وانحر». Хьай Далла ламаз де, وانحر, урс хьакха гӀурба де, йоах Дала. Цудухьа Дала гӀурба де яхаш бусалба нахага амар ду. Цу гӀурбан дийнахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم. Цу гӀурбан дийнахьа саго хьадеш долаш дола хӀама, саго хьаеш долаш дола Ӏамал, эггара дукхагӀа АллахӀа езаш йола Ӏамал малагӀа я аьнначул тӀехьагӀа, саго гӀур дар да йоах. Хьал, Ӏийд дийнахьа, гӀурбан дийнахьа эггара езагӀа йолаш йола Ӏамал, эггара АллахӀа дукха езаш йола Ӏамал саго урс хьакха гӀур дар да йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. إنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأظلافها. Къематдийнахьа из цо гӀурба даь долаш дола хьайба хьадоаладергда йоах Элчано, ший муӀашца, ший чешца, ший баргашца хьадоаладергда из йоах. وإن الدم ليقع من الله بمكان. Из цо урс хьакха, из Ӏододаш долаш дола цӀий йоах, АллахӀа гарга моттиг ма лоац цо йоах. قبل أن يقع على الأرض. Из цо урс хьакха, из лаьтта, из цӀий ӀодагӀалехьа, АллахӀа гарга метта Дала боккха маьл дӀаязбу цунна йоах Элчано. Хьал, из урс хьакха, из цӀий дий, цу лаьтта ӀодагӀалехьа, АллахӀа боккха маьл дӀаязбу цунна йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. فطيبوا بها نفسا. Хоза дог раьза долаш, йоах Элчано, хилча из гӀурба деча хана, гӀаддаха долаш, раьза а долаш, из деза а дезаш, цу тайпара делаш йоах из гӀурба Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ше Элчано, صلى الله عليه وسلم, гӀурба даьд. Анас бин Малика дийцача хьадисагахь йоах пайхамара сахьабичо, Даьла раьза хилва цунна: ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين. Элчано гӀурба дир йоах, ши кабир цо йоах гӀурбан. КӀай бесагӀа болаш, кхы-кхы цхьаккха бос боацаш, духхьал цхьан тайпара цхьа бос а болаш, муӀаш йолаш, цу тайпара болаш бола ши кабир йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ذبحهما بيده, ший кулгаца урс хьакхар цо царна йоах, цу ший гӀурбан дувзаш долаш дола цу корча. وسمى وكبر. Ше из урс хьокхача хана Даьла цӀи а яьккха, بسم الله والله أكبر аьнна, хьакхар цо цунна йоах урс. Из ше урс хьокхача хана ший ког цар къамар, цун цу устагӀий къамаргаш йолаш йола моттигаца юххе йиста тӀатоӀабир цо йоах из цу корта, из эгабаргбоацаш. Цудухьа суннат долаш да сага из гӀурба деча хана بسم الله والله أكبر аьнна, из аьнна, цул тӀехьагӀа дуӀа дар. ДуӀа дар: Везан Даьла, къоабалделахь, тха гӀурба къоабалделахь, Везан Даьла, цу ховчоа гешт делахь, гӀурба къоабалделахь аьнна, дуӀа даь, цу тайпара из гӀурба дар сага суннат да. ТӀаккха ювзаш йолаш йола хӀама, ювзаш йолаш йола хӀама езагӀа яр Ӏаламнаха инкал лаьрхӀай. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа цо дулхо дукхагӀа дуландаьр. Цхьан саго ший инкал йиъ-йийна цо гӀурба дой, из эггара дезагӀа долаш дола гӀурба да цун. Нагахьа санна етт буй, из, хӀана аьнначул тӀехьагӀа дуккха дулх цо дӀа-хьа лургдар мискача наха. Амма бакъда нагахьа санна устагӀа буй, устагӀашта юкъе безагӀа бар малагӀа ба? Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: خير الأضحية الكبش الأقرن. ДикагӀа долаш дола гӀурба малагӀа да ма аьннадале, гӀурба дувзаш долаш дола хьайба малагӀа да аьнначул тӀехьагӀа, муӀаш йолаш бола устагӀа ба аьннад Элчано, ка ба аьннад. Из мишта кхетаде деза? УстагӀа ба муӀаш йоацаш. Газа, масала, боджа и муӀаш йолаш бола ка ба. Царна юкъера, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, дикагӀа, безагӀа муӀаш йолаш бола ка ба. А вешта Ӏаламнаха фу йоах аьнначул тӀехьагӀа, дулх дукхагӀа дуллаш дола хӀама, из дикагӀа я йоах. Кхы-кхы москалийнни, котамийнни, кхы таро яц яхаш, кхыча хӀамашца гӀурба дац. ГӀурба деш долаш дола хьайбаш, уж хьабелгалдаьд. Инкал я, етт ба, гамаш я, устагӀа ба, газа я. ТӀаккха мегаш йоацаш йола, гӀурбан е мегаш йоацаш йола хӀама из Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьабелгалдаьд. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, диъ тайпара, диъ тайпара хьайба да, аьннад Элчано, гӀурбана мега ца мегаш. МалагӀдар да? Элчано, صلى الله عليه وسلم, эггара хьалха хьоахадаьр цхьа бӀарг, чӀоагӀо, белгал, бӀарса дӀадаьнна, байна, цу тайпара из дале. ХӀана аьлча, цул тӀехьагӀа мичахьа даржа, шийна фу яа еза, из а цунна хӀама дика бӀарга ца гумдаьр, цунна дулх эшалумдаьр. Элчано, صلى الله عليه وسلم, белгала цхьа бӀарг лозабаь, бӀарг байна, цу тайпара из хьайба дале, из йиш яц, аьннад Элчано, гӀурбана де. Белгала из цунгаш дале, дӀатӀахьежачул тӀехьагӀа чӀоагӀо цунгаш долаш, бежан дале, устагӀа бале, цу тайпара хьайба йиш яц, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, гӀурбана де. ТӀаккха чӀоагӀо астагӀа, белгала дӀатӀахьежачул тӀехьагӀа чӀоагӀо астагӀа лелхаш, хӀана аьлча, цул тӀехьагӀа Ӏа из Ӏулаца дӀахийцачул тӀехьагӀа тӀехьа доссаш, даржа ца могаш, цунна дулх эшалумдаьр. Из йиш яц, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. И ха, дукха ха яьнна, геттара къабенна етт, геттара къабенна устагӀа, цу тайпара тӀехкачура тӀум дӀаяьнна, гӀийла болаш, къабенна, цу тайпара нагахьа санна из бежан дале, устагӀа бале, хуле, из йиш яц, аьннад Элчано, гӀурбана бе цу тайпара, صلى الله عليه وسلم. Иштта маьже дӀаяьккха, цхьа хьадиса тӀатайжа, цул тӀехьагӀа Ӏаламнаха кхы цхьацца белгалдаьд, масала, кусок дӀаяьккхай, димин кусок яьккхай, цу тайпара иштта сакхаташ долаш хуле, из йиш йолаш бац гӀурбана бе. Ха лорае еза саго, гӀурба деш йола ха йий, из лорае еза. ХӀана аьлча, цул тӀехьагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم: «إن أول ما نبدأ به في يومنا هذا أن نصلي», аьннад Элчано. Эггара хьалха, аьннад, укх гӀурба деш долаш долча дийнахьа вай фу дергда аьнначул тӀехьагӀа, ламаз дергда вай, аьннад Элчано. «ثم نرجع فننحر». Цул тӀехьагӀа чу а даха гӀурба дергда вай, аьннад, урс хьокхаргда вай, аьннад Элчано. «من فعله فقد أصاب سنتنا». Нагахьа санна иштта из хӀама даь волаш вола саг вий, из вай суннатага кхаьчав, вай наькъага кхаьчав, вай да аьнна долаш дола хӀама хьа а ийца, нийса хӀама хьа а даь, маьлага кхаьчав из, аьннад Элчано. «ومن ذبح قبل». Амма бакъда Ӏид даллалехь нагахьа санна цо урс хьакхадале, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, «فإنما هو لحم قدمه لأهله». Из ший цӀагӀарча наха хьалхадаьккха дулх да цо, йоах. «ليس من النسك في شيء». ГӀурбанах цхьаккха хӀама дац цун, йоах. Цудухьа Ӏид ламаз далехьа саго гӀурба де йиш яц. Ӏид ламаз даьчул тӀехьагӀа мара гӀурба де йиш йолаш ха яц. Цудухьа из ха лорае еза саго. Иштта из гӀурбан дийнахьа, из хьалхара ди, хьалхара ди бӀаьшта ца даьнначул тӀехьагӀа Элчано йоах: «أيام التشريق كلها أيام ذبح». Из гӀурбан ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа тӀехьа доагӀаш долаш дола из кхо ди, أيام التشريق оал цунах. Уж деррига денош гӀурбан урс хьокхаш, гӀурба деш дола денош да шоана из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа гӀурбан дийнахьеи, из гӀурба де йиш йолаш дола, цунна тӀехьа тӀадоагӀаш дола цу кхаь дийнахьеи саго марха кхаба йиш яц. Сага марха кхабар хьарам да. Цунна из дисса дале, из марха дийхаш из кхоабаш вале, суннат аьнна из кхоабаш вале, хьарам да цунна Ӏид дийнахьеи, из Ӏид ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа цунна тӀехьа тӀадоагӀаш дола кхаь дийнахьеи. ХӀана аьлча, тӀехьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, хӀама дуаши, хӀама молаши долаш дола денош да ераш аьннад. Цу дийнахьа марха кхабар сага хьарам да. Из саго лораде деза. И ший нагахьа санна цхьавола саг хул гӀурба деш хана живой вес. Урс хьакхий, Ӏа эзе-эзе дулх, гӀурба лаьрхӀа хьаэздеш, из йиш яц, из дулх эцар хул цунах, гӀурба хулац цунах. Цудухьа гӀурба деш волаш вола саг вий, ший гӀурба деш долаш дола из хьадоалахьа де деза цо. УстагӀа бале устагӀа, бежана дакъа этта вале, мах а баь, ахча дӀа а денна, из бежан дакъа хьадоалахьа де деза. Цул тӀехьагӀа мара урс хьакха йиш яц. Урс а хьакха, дулх эза а эза, е масал йиллар укхо аьнна, цунах ахча дӀа а денна, со гӀурба даь воагӀа Ӏа алара, цунах гӀурба хулац, цунах дулх ийцад Ӏа. Цудухьа из лораде деза саго, и ший гӀурба даь долаш дола хӀамагӀара, бежан дале, устагӀа бале, цунагӀара хӀама йохка йиш яц. «من باع جلد أضحيته», аьннад Элчано, «فلا أضحية له». Ший гӀурба даь долаш дола хьайбагӀара цо нехь дохке, Цо даьчунах гӀурба дац шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьаккха хӀама йохка йиш яц гӀурба даьчул тӀехьагӀа. СовгӀата, сагӀийна дӀадалар ший ма дий, амма бакъда мах лаьрхӀа а, из даь а, цу гӀурба даьчул тӀехьагӀа цунагара хӀама дӀадала йиш яц. Иштта хӀама да цу гӀурбаца хоттаденна. Кхы дукха гӀо дац вай хӀанз Ӏид ди хьавоагӀаш волча сага, Ӏид дийнахьа ховргдолаш мишта ва веза, из кӀезига белгалдергда вай. Ӏид ламаз де хьавоагӀача хана сага эггара хьалха лувчар суннат да. Ӏид ден хьурмат суннат лувчар, аьнна, ший ният даь, из лувчар, из да. Цу Ӏид дийнахьа берригаш хьабахкар, маӀа нах боацаш, берригаш хьабахкар. Элчан заман чухь мо, صلى الله عليه وسلم, берригаш хьабахкар цӀагӀара нах, из суннат да. ХьавоагӀаш волча сага никъ хувцар. Ӏидне хьавоагӀаш волча сага цхьан никъ тӀа гӀолла да хьа а вена, вож никъ тӀа гӀолла да чувахар, из суннат долаш да. Такбир алар, такбир алар цу деношка, из суннат долаш да. Цу деношкахь деш долаш да хӀара парз ламаза тӀехьа такбир алар, из суннат долаш да. ХьавоагӀаш волча саго хоза барзкъа тӀадувхар, хоза хьажа йоагӀаш йола хӀама тохар, из суннат долаш да. Хьалхе хьавар суннат да, и Ӏидана хьавоагӀаш волча саго хӀама ца яар суннат да шоана. ХӀама ца юаш хьадахкар. ХӀана аьлча да Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу дийнахьа ший даь долаш дола гӀурбанагара хӀама кхоалаш хиннай эггара хьалха. Нагахьа санна цу дийнахьа гӀурба деш веце, гӀурба Ӏидана хьавоагӀаш хӀама ца кхоалаш хьавоагӀаргва, ший ламаз даьчул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа хӀама кхоаларгья цо. Иштта хӀамаш да, Дала е еза ха лорае а, укх еза хана чухь цӀена Ӏамал е а, Дала иман, тавфикъ лолда вайна, бусалба мел волаш волча сага. Дала вай Ӏид къоабал долда, гӀурба къоабал долда, кхоабаш дола марха къоабал долда, еш йола цӀена Ӏамал къоабал йолда. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.